Halo, shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Arap kami kam sehat-sehat kerina, tengah-tengah jabu. Terpuji gelar Tuhan, minggu enda banci denga kita jumpa i bas ibadah online enda. Kekelengen ni Tuhan, gundari rikutken situasi corona gundari enda, mungkin melala kita nungkun, engkai makana harus i tahun enda? Engkai makana la i tahun si reh? Engkai makana harus kita nganamisa janah pe seluruh warga dunia? Oke. Kekelengen ni Tuhan, bage ka pe rikutken i bas penungkunen. Engkai makana karena efek corona enda, mungkin marenda pe situasi perekonomian kita kacau. Si berikutna, mungkin kegeluhenta pe, totota pe la terjawab i bas totota man Tuhan. Mungkin selama enda kita la kita pulah i bas perbeben nari, bahkan tambah ka enda, bage. Pasti banyak penungkunen si seh man banta. Bagi ikataken, ada banyak persoalan-persoalan kehidupan yang datang karena corona enda. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas rikutken ayat 3 bahan khotbahta nina, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. I je teridah kita gelah dat bagin, janah pe labo lit sada pe si kebetulen i tengah-tengah kegeluhenta. Tidak ada yang kebetulan, kekelengen Tuhan. Semuanya sudah Tuhan rencanakan. Engkai makana harus gundari? Karena memang Tuhan rasa inilah waktunya yang tepat bagi kita. Persoalenna, sidarami nge sura-sura Dibata, tah sidarami sura-sura dirinta? E lebe. Adi kin kita darami sura-sura Dibata, pasti labo mungkin kita menyalahkan kondisi keadaan, karena hidup di tengah-tengah dunia enda, nggeluh kita, pasti melala perbeben. Sada ngenca kekelengen Tuhan ingan si la lit perbebenna, e me pindawanen, kuburen. Lang kerina lit ingan perbebenna. E makana, adi nendu ka pe pindawanen tah pe kuburen gundari, rate besiwi kang bage. Kenapa? Reh anakna dayakenna tanahna, kena baleng bagi tanah ia, kena ka kuburen bapana, e maka belah ka, takal bapana ras ia, nahe bapana ras ia bage. Jadi artina kekelengen ni Tuhan itu satu hal si akap kami. Banyak penderitaan lah i tengah-tengah dunia enda. Jadi, rikutken si e kekelengen ni Tuhan, kai nge ate Dibata i bas ujian si seh man banta? Penderitaan adalah salah satu cara Allah untuk mengasihi kita. Perbeben, e me salah sada cara Dibata engkelengi kita. Engkai maka kataken kami bage? Yesus, Anak Dibata, i bas Minggu Pasion enda, si gejapken masa-masa penderitaan, Ia pe mengalami penderitaan seri bagi kita. Artina, memang penderitaan itu adalah sesuatu anugerah, sada pemere Dibata si seh kal ulina man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, uga kita harus ngasup mengubah cara pandang kita terhadap kondisi si gundari enda rikutken cara pandang Dibata. Iya. Kal adi sinen kerina adi sipake kacamata mbiring, pasti mbiring kerina siidah. Adi sipake kata megersing, pasti megersing kerina siidah. Adi sipake kacamata si transparan, ya pasti transparan kerina idah. Ula pake kacamata mbiringndu, gelah ula katakenndu kai pe mbiring. Kalak mentara pe katakenndu mbiring. Kalak mbiring, gua nari nge bicikna, bage ia, akap kami. Jadi kekelengen ni Tuhan, rikutken enda Minggu Pasion janah pe dat bagin i bas kemulian Dibata. Aku ndekah rukur kekelengen ni Tuhan. Apakah enda cara kita, cara Dibata si ngatakensa man banta, kita ibadah online enda mungkin ka pe, atau pe kondisi si gundari enda? Mungkin e kah cara Dibata man banta si ngatakensa bahwa Tuhan masih sayang kepada kita. Dan Dibata pe lit dalanna guna ngkelengi kita. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kita masuk ku bas tema enda, ngasup kita ngataken bujur man Dibata. Harus ngasup kita ngataken bujur, kekelengen Tuhan. Dat bagin, adi banlah kam bas sada kelompok, banlah kelompok tani, adi masuk kam bas kelompok tani e, janah pe kam jadi anggota partisipan si aktif i bas kelompok tani umpamana. Pasti lit benefit atau pe keuntungan si dat. Mungkin pupuk yang disubsidikan gratis man kerina anggota. Nah, banci saja mungkin pupuk enda kita merasa bahwa, "Ih, enda, gua maka bage, la kap sikap e, la kap kurang pas e ateta." E makana mungkin saja kekelengen Tuhan, kita tidak bersyukur dari pupuk si datken kita. E makana banci saja kita la ngataken bujur, bahkan di dalam sada kerumunan, sada kelompok enda pe ngaloken kita, e pe sada hal si harus sikataken bujur man Tuhan akap kami. E makana kekelengen ni Tuhan, rikutken situasi corona si gundari enda, melala turah tuhu kebiaren i bas dirinta. Aku pe kugejapken nge, karena kebiaren enda situhuna terasa i bas dirinta. Man dengalah kami pagi, gua nge anak sekolahku enda, la nge ia kari jadi kalak si mautu, la nge kari ia datang kari sura-surana mungkin saja. Situasi perekonomian si luar biasa terganggu mungkin. Kam pe la banci nari mungkin ku kota-kota besar. Jumpa pe ras kade-kade pe enggo mesera bage, mbiar kita gara-gara sakit corona enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakensa man banta kerina. Setiap situasi Tuhan pasti tahu kai solusina. Setiap tim medis, setiap orang si lit i tengah-tengah doni enda berusaha untuk uga erbahansa mehuli kembali doni enda. Kekelengen ni Tuhan, adi nen kami sebuah fakta, H1N1 marenda adi nindu. Akap kami, i bas tiap-tiap flu, tiap-tiap virus enda butuh waktu setahun lamanya untuk terjadi perubahan gelah pe banci pehuliken ka. Mulai dari Hong Kong flu, mulai dari Asian flu mungkin marenda lit di tahun-tahun yang lalu, hampir setahun harus bisa diselesaikan. Jadi, semakin turah kebiaren pasti. Kekelengen ni Tuhan, Yesus pernah erpadan man banta bahwa perik-perik si kabang pe la ia merdang, la ia rani, tapi ia pe kubere man, nina Tuhan. Engkai maka kam mbiar guna wari si pepagi, sedangken perik-perik e pe kubere man? Adi mbiar denga kam wari si pepagi, berarti la tandaindu ise Aku, nina Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi mbiar kam kerna wari si pepagi, berarti mungkin penandaindu kempak Dibata enda masih perlu iperbaiki. Jadi, i bas rumah kam gundari enda. Oge pustaka. Melala kam ertoto i tengah-tengah jabu. Kam dalam situasi yang kurang menguntungkan. Adi mbiar denga kam. Tek kam, Dibata memelihara kerina kalak si keleng atena man bana, janah keleng ate Dibata man bana. Ula mbiar kekelengen ni Tuhan. Ada banyak cara Tuhan mengasihi kita. Rikutken, adi kin umpamana lolas bage umpamana, lit katak, benterken ku bas lolas enda si enggo tangger bage, pasti katak e lompat ia. Artinya, gundari enda, karena virus corona, kita pe bagi katak e ndai, si bas lolas ndai. Kita harus membuat sebuah lompatan yang besar. Subuk i tengah-tengah jabundu kekelengen Tuhan. Lompatan yang besar si banci saja pegegehi kam i tengah-tengah jabundu, marenda mungkin siapa lu, siapa gue bage bas tengah-tengah jabu e. Gundari saatna kekelengen Tuhan. Ban lompatan besar, lompatan iman si lit tengah-tengah jabundu. Sikeleng-kelengen kam. Ini waktunya Anda mengasihi keluarga Anda. Si berikutna kekelengen ni Tuhan. Sada lompaten kiniteken enda pe harus kam pang ngatakensa, Tuhan itu baik. Mungkin kita berpikir, "Oh, kami pendeta ngerana ngenca pendeta, labo angkandu kerina bas perpulungen pendeta. Kami la nanamindu bagi kami enda," nindu atendu. Kekelengen ni Tuhan. Pandita juga manusia loh. Pandita juga punya keluarga. Pandita juga punya persoalan pribadi. Labo kari kirandu mungkin penderitaan seorang jemaat itu mungkin lebih besar daripada penderitaan pendeta karena pendeta itu dekat dengan Tuhan. Salah, kekelengen Tuhan. Justru orang yang semakin dekat dengan Tuhan, semakin banyak persoalannya. Mungkin kam labo totokenndu perpulungen kerina teman-temanndu, kam kerina perpulungen Tuhan, tapi serayan e harus. Sebab sempat perpulungen e bagi biri-biri si la lit permakanna. Permakan e pe labo tandaina biri-birina, rikutken pe permakan e pe labo kelengina biri-birina. Enda permakan upahen nge. Tapi adi permakan si tuhu-tuhu bagi Yesus e, ia nggit ngasamken kesahna. Janah pe tek kita, Yesus punya rencana i bas si enda. Kai rencanana? Melala kita ertoto man Tuhan. Kai rencana Tuhan bas tengah-tengah jabunta? Mungkin kekhawatiran kita gundari, pegegehi kita gundari enda adalah ngatakensa keleng ate Dibata si luar biasa man banta. Keleng ate Dibata enda bagi rikutken pengakun kinitekenta, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Si la ersibar kuasana. Bahkan virus corona enda pe banci saja idungina, kekelengen Tuhan. Tapi Dia mau bahwa semua warga dunia ini bekerja bersama-sama untuk satu tujuan yang sama, menyelesaikan satu masalah yang sama. Yesus reh ku tengah-tengah dunia enda hanya dengan satu orang menyelesaikan satu tugas yang sama dan persoalan yang paling besar i tengah-tengah dunia enda. Persoalan manusia, e me dosa, kekelengen Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, rikutken si enda, kita harus percaya, tek, janah pe ngataken bujur. Ngataken bujur, perbahan tek. Kekelengen Tuhan, mudah ngataken bujur i bas persoalan-persoalan si labo kal melala mesera bage. Mungkin mudah sih ngataken bujur adi kulkasndu enda gundari dem, atau pe buku tabunganndu masih cukup untuk 2 tahun ke depan menghidupi. Ngataken bujur, mungkin anak-anak i tengah-tengah jabu banci pulung tercukupi kerina kuota internet mungkin saja. Tapi adi ngataken bujur kam, mungkin kuota internetndu enda pe kam pakai wifi, megiken aku sangana gundari. Ngataken bujur kam, mungkin isi kulkasndu pe enggo macik mbau bas bage ban la lit nari man isin mungkin saja. Ngataken bujur perbahan utang bak-bak japa pe melala utang bage pe lah melimber. Ngataken bujur perbahan tek. Perbahan kam tek, maka kam ngataken bujur. Tek kam, walau pe isi kulkas kosong, tapi isi ati la kosong. Mungkin buku rekening tabungan Anda kosong. Bahkan kredit-kredit si mungkin macat mungkin enda kari man gelarenndu. Tapi keleng ate Dibata la macet, kekelengen Tuhan. Tek saja, janah kataken man Tuhan, bas totondu, "Jadi min peratenndu man bangku, Tuhan." Maka siidah gua kin kuasa Dibata. Kekelengen ni Tuhan ngelumbaken man banta. Piga-piga poin enda harus silakoken. Si pertama, usahaken guna nggeluh alu bujur ras mehuli. I bas situasi corona si bagenda gundari enda, i bas kita erbahan si mehuli. Enda akap kami perlu. Karena mungkin saja tukurindu masker bage lalana akhirna kam timbun dan nanti sampai dung pe corona enda masker ndai lanai bo terpakaindu bage. Hand sanitizer mungkin dan lain sebagainya kan. E makana marilah nggeluh bujur alu mehuli. Ras pe orat nggeluh kita pe harus ncidahken orat nggeluh Dibata, karena Dia adalah kasih, Ia adalah Dibata si baba kiniulin, babana kiniulin ku tengah-tengah doni enda, janah pe kita jadi agen-agen terpercayana baba kiniulin, kita pe harus mereken kiniulin man sekelewetta. Geluh bujur ras mehuli. Adina la bahanndu bage kekelengen Tuhan, labo gejapkenndu Dibata e mehuli lang. Kam adalah representasi dari kehadiran Allah. Adi kam pe la bujur, adi kam pe la mehuli, ula harapken Dibata e pe i bas dirindu e mehuli. Gua nggejapkenndu Dibata mehuli? Justru orang yang sudah mengejapken Dibata mehuli maka ngelakokenna si mehuli. Adi pengelakondu mungkin idenga kalak si ngatakensa, "La mehuli," nina. Mungkin saja Dibata si sembahndu beda, ya. Kekelengen Tuhan. Ngasup kuasai diri, megenggeng ras ate tutus erdibata. Ngasup kita harus kuasai diri. Kuasai dirindu, jangan sebarkan hoaks. Kuasai dirindu, ula baba kebiaren ku tengah-tengah jabu. Gualah pe nakku, gualah e pak, gualah e mak nindu bage ku tengah-tengah jabu. Kuasai dirindu. Kai pe ningen Tuhan itu baik nih. Kuasai dirindu, kekelengen Tuhan. Megenggeng. Bage situasi gundari megenggeng. Jangan sampai kam pe ngatakensa enggo me ah, enggo latih nari nge enggo me atendu bage. Gua nari me si bane ai siakap bage. Ras pe tutus erdibata. Ini saatnya na erdibata si tutus ku tengah-tengah jabu, tutus kam. Mari nakku, sope denga man, ras-ras kita man, ertoto kita lebe. Mungkin selama ini kam la pernah ras-ras ertoto man, bage saja. Mungkin selama enda kam ibadah i tengah-tengah jabu pe la pernah ilakoken. Mela mehangke bage. Kam maka mehangke i tengah-tengah jabu. La ibahanndu ibadah. Ula pelah mehangke kekelengen Tuhan. Lakoken saja. Oke. Mungkin ini satu kebiasaan si mehuli kari banci bahanndu tengah-tengah jabu, janah pe sada kebiasaan. Janah manfaatna tuhu-tuhu belin kari ku tengah-tengah jabundu. Kekelengen ni Tuhan berikutna, ncidahken kekelengen man sekelewetta. Ula kita tergoda kerna si paksa gundari enda egoisme merajalela. Egoisme enda, wah, luar biasa. Ape ka gundari enda, kam beribadah enda, enggo gundari enggo bagi Indomaret. Melala gundari pendeta, labo hanya GBKP, semua pendeta itu akan live streaming dan kerina erbahan video si bagenda rupana. Mungkin enda enggo jadi, apa ya, mau jadi tren kari. Oke. E maka nakap kami man bandu, perpulungen Tuhan. Ya, melala gundari enda mungkin lanai kari tehndu hoaks akap kami, mungkin ka beberapa pendeta itu menakut-nakuti mungkin, bage. Akap kami, ikutilah ajaran si sehat. Oke. Enen ku sekelewetndu erbahan si mehuli, ku sekelewetndu tahan diri, tahan godaan. Rikutken pe tek maka kita, tek kita maka Dibata mencukupken keperlunta. I bas situasita gundari kekelengen ni Tuhan, kuasa Dibata sedang menunggu kita. Si timai rusur Tuhan, tapi gundari Tuhan nimai kita. Ya, Tuhan nimai kita, kekelengen Tuhan. Marenda si timai rusur Tuhan, gua jawaban Tuhan, enda ka pe enggo hampir piga, 2 minggu ya mungkin. Enda kita anjuran pemerintah untuk di rumah saja bage. Kam lagi, kam timaindu sangana gundari padan Dibata. Tapi tek kin kam bahwa Dibata pe nimai kam bage kekelengen Tuhan. Sitima-timan kita enda. Dibata pe nimai perubahan karakterndu, perubahan i tengah-tengah jabu. Timaina kam guna banci jadi ingan pasu-pasu ndai. Timaina kam jadi sada ingan guna banci dat bagin kam bas kemulian Dibata ndai. Timaina ingan e. Banci kam dat bagin, tapi ingan la sikap kekelengen Tuhan. E maka, mari. Ini waktunya kita untuk saling mengasihi. Enda waktuna kita untuk ngidah kemulian Dibata, gua kin rencana Dibata si luar biasa. Enda saatna, kelengen Tuhan. Adi bas si enda pe kita kari talu, dan kita pe la dat bagin i bas kiniulin ras kemulian Dibata, mungkin kinitekenta enda pe perlu ipelimbarui bage. Mungkin selama enda kam reh ku tengah-tengah gereja, mungkin hanya terjeng gelah enggo saja. Ntah pe labo erkiniteken, tapi erkite-kiteken. Jadi mari, perobahi cara kita, carandu i bas erkiniteken. Saatna kita mengintrospeksi diri seandainya. Tek kita bahwa Dibata mehuli. Terus tekankenndu tengah-tengah jabundu, Tuhan itu baik. Tuhan itu baik. Reh anak i tengah-tengah jabu, "Oh, mak, gua nge aku pergi sekolah." Nakku, Dibata e mehuli. Semua akan baik-baik saja, kelengen Tuhan. Kerina pasti baik-baik saja. Tenang kita. Petenang ukurndu. Ula kam mbiar. Sebab kai pe ceritana, Dibata si masu-masu kegeluhen. Jadi, harapken kami, toto kami man bandu kerina si nonton video enda. Kam adalah kalak si agen-agen Dibata si banci maba kiniulin ku tengah-tengah doni enda. Amin. Dibata si masu-masu kerina kegeluhenndu. Shalom.